Xong cổ phá công bài mật rốt đất nghệ chôn chí tì cổ năng chia tì mê trái. Xong phá công mạng cảm vị thi về tất cả ạ cho lần nạp rộp. Rộp bó sản nít rủ tù á dì ạc nè. Nước nọt ngay nít chôm đà linh cư cầm phong tài sản nơi tì tràng mối. Đại chì phá nẹ nghi ạ cho lần nạp rộp nơi khăn bà tế Campuchia. Hào mê chmù thà khoản thơ property. Trong đằng thả tà thả bản nức nơi cổ hôn khoản thơ property. Phát nâng mình ạ vây khát nằm bây trong điểm chung tạc ăn phần mật rút đẹp sinh kết chôn cơ đôi chỉ chạy rộng lẽ nâng mọt bị sao xinh xinh đẹp tân tân nâng cả thơ phở ạ cho lần ạ phóp nâng trong bà tế Campuchia nữ đôi chân này bằng tên tiện ní nhạc tầng ọc ní xông chút cho môi nâng niên xinh đôi tạo tờ chạ. នៅក្នុងមានញ្ញាក្រុមនឹងជម្រាបសួរប្រិមត្តរុទ្ធសេនកជនជាទីក្រុមនឹងជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីវេទិកាអចលនៈទ្រព្យរបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍នៅក្នុងកម្មវិធីវេទិកាអចលនៈទ្រព្យជារៀងរាល់សប្តាហ៍គឺតែងតែពំនាំជាមួយនឹងការចែករំលែកបទពិសោធន៍ផ្សេងៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការធ្វើអចលនៈទ្រព្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីជម្រាបជូនទៅកាន់ប្រិមត្តរុទ្ធសេនកជនដើម្បីទទួលជ
ឺលោកងួនឆៃលៀងស្ថាបនិកនិងជាអគ្គនាយកនៃក្រុមហ៊ុន Quanta Property ហើយចង់ដឹងថាតើសប្តាហ៍នេះគាត់នឹងមានអ្វីខ្លះដើម្បីចែករំលែកជូនទៅកាន់ប្រិមត្តរទេសកជនដូច្នេះកុំឲ្យទទឹងរង់ចាំយូរយើងតាមដានទស្សនាជាមួយនឹងវត្តមានរបស់គាត់ដូចតទៅចា៎ជំរាបសួរលោកកញ្ញាចា៎យ៉ាងណាដែរមួយរយៈនេះមានភាពមមាញឹកដែរឬទេបាទជាបឋមសូមជម្រាបសួរដល់ទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលបានទស្សនាកម្មវិធីអចលនទ្រព្យរបស់ទូតអាស៊ីអាគ្នេយ៍ហើយខ្ញុំបាទឈ្មោះងួនឆៃលៀងជាអគ្គនាយកនៃក្រុមហ៊ុន Pointer Property បាទថ្ងៃនេះពិតជារីករាយមែនដែលបានចូលមកសម្ភាសជាមួយនឹងក្រុមការងាររបស់អាស៊ីអាគ្នេយ៍បាទចាឃើញថានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺពិតជាពិសេសដោយសារតែមានការអញ្ជើញចូលរួមពីលោកអគ្គនាយកផ្ទាល់ហើយក៏ចែករំលែកនៅវិស័យអចលនទ្រព្យដើម្បីជម្រាបជូនទៅកាន់ប្រិមត្តរដ្ឋសកជនដើម្បីទទួលដឹងអំពីវិស័យនេះឲ្យកាន់តែច្បាស់បន្ថែមទៀតប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទរបស់យើងឲ្យលំអិតចង់ជំរាបសួរទៅកាន់លោកអគ្គនាយកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទពិសោធន៍នៃការសិក្សាកន្លងមកថាតើសម្រាប់លោកអគ្គនាយកមានបទពិសោធន៍យ៉ាងណាខ្លះដែរចា៎បាទជាក់ស្ដែងគឺខ្ញុំបានចប់ការសិក្សាផ្នែកបញ្ញាបត្រឬជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មពីសាកលវិទ្យាល័យកម្ពុជាហៅថា UC នៅឆ្នាំ2011ហើយក៏បានបញ្ចប់បញ្ញាបត្រមួយទៀតពីជាស្ថានអន្តរសន្តោសជាស្ថានភាសាបរទេសហៅកាត់ថា IFL នៅឆ្នាំ2011ដូចគ្នាអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីបានបញ្ចប់ការសិក្សាទាំងពីរសាកលវិទ្យាល័យហ្នឹងគឺមួយខាងផ្នែកគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មហើយមួយទៀតគឺផ្នែកភាសាអង់គ្លេសយើងខ្ញុំបានចាប់ដើមនៅអាជីពដំបូងគេគឺធ្វើផ្នែកអ្នកងារអចលនៈវត្ថុនៅក្រុមហ៊ុនអចលនៈវត្ថុក្នុងស្រុកមួយនៅឆ្នាំ2011ហើយចាប់ពីពេលនោះមកគឺយើងបានស្វែងយល់ពីវិស័យនេះសារយើងដឹងស្រាប់ហើយសក់ខ្មែរកាលពេលដែលយើងចាប់ដើមដំបូង2011គឺមិនទាន់មានសាលាណាដែលបង្ហាត់បង្រៀនអំពីវិស័យអចលនៈទ្រព្យនៅឡើយទេអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកគឺយើងបានរៀនជាក់ស្ដែងទៅតាមបទពិសោធន៍
ចាអរគុណច្រើនសម្រាប់លោកអគ្គនាយកដែលបានចែករំលែកទៅនឹងបទពិសោធន៍នៃការងារក៏ដូចជាបទពិសោធន៍នៃការសិក្សាកន្លងមកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងលោកអគ្គនាយកផ្ទាល់ដើម្បីជម្រាបជូនទៅកាន់ប្រិមត្តរដ្ឋាភិបាលជននៅក្នុងនោះផងដែរចង់ជម្រាបសួរទៅកាន់លោកអគ្គនាយកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងក្រុមហ៊ុនPointer Property នេះផងដែរថាតើសម្រាប់ក្រុមហ៊ុននេះគឺបើដំណើរការតាំងពីឆ្នាំណាមកដែរចាបាទអញ្ចឹងមិញតាមពិតខ្ញុំសុំបន្តតិចយើ
chênh màu phơ ca bao chìa trong hôn là cho nạc gọc luôn ấy hơi cả lõng máu dương thọc bao hơi còn miền ca bà chơi đây mình hạ bạc tổ bốn dương chục chơi là hốt mong tế cứ trong hôn tìm mùi bao nhóm cứ dương các bạn đầm lại ca tư rồi lùn tế để xa quên lắng dương lại khoảng bọc sau tái cứ trong nón trong nón chất được không sai cho nạn cọp bằng nhóm nơi tầm miến chẳng nơi chức năng bị còn đọc phần vậy nên khi nhưng mà chấp đào nơi trong quân hoàn thờ cọp thì đi lớn hay mà đo phải chấp bón như dương miền này được cả vì chức năng ấy hay dương được tụ bàn cả control chẳng chả ăn vì mà chắc cầm ruộng không thông nơi không có thể cầm chi dương và đôi đại lục các nhà dụng bàn cho việc chuyên đẹp quan tâm đến carbon quanh thơ property này từ bản bạc đồng nai ca rồi dạp pp china một hai tân năng chủ mối kinh nội đại trong chủ nghiệp số tài cán lục các nhà dụng tha sản phẩm carbon mùi ní khát ta bắt đầu là sự vật cam ở vai khách chuyên sản phẩm ăn tiệc chuyên phòng đại cha và chắc đánh dương biên carbon là cho là crop ra được không để cầm chia dương mình tái carbon quanh thơ property dương biên sự vật cam đại hot light pp carbon đợt đấy dương miên sẽ và cam bốn thông thống tìm mối cư ca thực xa dục bó tờ lơ chạc cùng rộng khăn ông ca bằng cát cùng rộng là cho nạc trọp được chìa bồ rấy rồi có khăn đấu rồi có kia ca giả lại chẳng bán đây tha bờ quạt chìa mà chạc đấy quạt miên một ngón cho ngạc vì vọt vừa chìa bồ rấy rồi có chìa khăn đấu rồi có chìa kia bình chìa cam xanh xếng cư còn ai cho tùa ca thực xa dục bó thì khăn cầm hôn hoành thập rộp và thị bàn cư dương nâng miên phát đó sẽ và dục trong tập tập của quạt hà đầy bọc quạt nó hai sáu bàn đẹp và màn về anh đẹp thì mùi mũi cua tai liền khăn hạt và phần ná hay của quạt cua luộc không đồng lại và phần ná qua miền tây ngon nó cứ từ tam ca sắc xa lơ tiệp xa bọc của dương toàn chân bắt đầu thì sẽ và cam sắc xa từ lên chắc cầm rốn dương còn miền sẽ và cam từ tua luộc được non cầm rốn bộ đấy có khăn đồ đây chân được bờ sân chỉ quạt chặt rộng tha nên bất to đồng nào nơi cùng rộng từ một hái cứ dương châu tới dương chấp đa âm bất to cả phước xa quá từ lời cả tình lụa mà này hà cả thôi tìm xá dương cua sập sai là biệt ná dương cua bất to promotion xe cái khác hay dương còn miền trong càng gì chỉ nhẹ như lụa nắng là hột đó chất sập nhẹ chiến là phải học về cả chất bón dương ăn chui quát nơi trong ca lụa cùng rộng rồi có bờ rẫy rồi có khăn đồ bà con nó bàn đường chúng nó chỉ sẽ vào cam tỷ pi để dừng biến hay sẽ vào cam tỷ bấy cứ dừng biến ca đó sẽ vào cam được ca cướp cồn từ lời cùng rồng và này thà quạt sang song bộ rẫy rồi có sang song khăn đô bọc quạt chọc hói quạt bọc chỉ trai ca nè ná mà cướp cồn nữa này chúng dừng biến trong ca nghĩ trong ca cướp cồn trong ca đó sẽ vào cam được chia ca thay toam xong thì sọc có đôi chia hàng sụp hát rồi có hàng chút chút lấy trình xây chúng bây giờ cảm nó cứ dùng chuối cốt hay sẽ vào cảm thì buồn là dùng phơi nó mà này thả cá lụa tơ lóc rồi có cá chua hay là tệ chuẩn chứ là tệ chuẩn để cốt thanh tam dễ dướng cứ cốt nâng ai tụ ban sẽ vào cảm muối nó phải để cốt trong chua không mà đá cốt tinh khăn đô rồi có tinh kẹt lắc cốt tinh là bay bị dục chẳng có thể cả hoàn biến nhẹ nghĩa chuối rồi nhiều chua tụ bọc cốt rồi có unit bọc cốt chẳng dùng còn biến lo sẽ vào cảm nâng chuối cốt lại chúng sắp xếp đầy máu cứ dùng miệng buồn thông thống dùng đo sẽ vào đặc sa tại đom chặt cầm rốn đo sẽ vào cam ca lụa nâng tiệp sa tại đom chặt cầm rốn đo ca cướp cồn tại đo cầm rốn hay nâng miệng ca chúa nâng lụa tập lọp tại ao tại chuẩn bình đại chả còn chưa là ok này vô các bạn tận năng sẽ vào cam càng buồn đại lục ok này vô ban cho việc chúa nằm bánh mến tháp ta sản phẩm đại cụ già ca vĩnh nơi khôn cầm hồn quanh thờ property này cứ miệng đại cụ già ca ở giang na khát đáy chả bất chấp bán nhưng miền đại cù sạc ca chỉ mình chắc cùng ruộng bồ rầy hay khăn đồ thông thông chỉ chán đối đại bàn khơi nơi hàng hàng cầm hôn dương to dương miền đại nơi hàng cào ní có đôi chỉ cùng ruộng khăn đồ muối để dương thưa ca sạc ca dương muối
cái bị đau máu khi dân miền đôi chỉ cùng ruộng mình chắc cùng ruộng chung một hai cùng urban living solution đại quát miền cùng ruộng đôi chỉ condo urban loft urban village hay cùng ruộng bà con khu bà con nơi khép sim riếp đôi chỉ cùng ruộng condo rose apple nơi ngoài park street hay dân còn miền bờ rẫy đôi chỉ bờ rẫy uptown bờ rẫy lập ham hay dân miền cùng ruộng condo đại nâng co cả từng một trên xe tiết nơi không phụ xa bạn chà. Đối chứ này, đôi đài lục kẻ này dụng bàn cho mẹp chung dàng lập ất dàng bọc bái bẹp bọn tên nâng đầy cụ giả ca cả đôi chí chùm đợi ngôi chùm nuốn bẹp bọn tên nâng cầm hôn rồi bọn lục ở kẻ này dụng. Và đây là nó trong cho mẹp xua tại các lục ở kẻ này dụng bàn thang tiết tại tên nâng vi xài ở chỗ đàn áp nơi khăn ông bà tế Campuchia. Đói xa tại khơi anh thang nơi khăn ông bê bà chăm bọn nập hiếp ní khăn ông bà tế Campuchia cầm phong cả mình phiếp đi chùm rớn tại tên nâng vi xài ở chỗ đàn áp hoàng đài chả khăn ông nút trong cho mẹp xua tại các lục ở kẻ này dụng thang ông lông pê đại vi sai ở chỗ là nạ trop cầm phong cả miền ca đi chùm rán ní khá ta hai nâng miền ca chia ở tập bồ mua chùm nuôn tại đó ở bên chia phô rốt đại quạt thua vi sai ở chỗ là nạ trop này đại tế chả và chết đánh cứ dương bàn đăng được ọc ní cứ dương miền ca riêng đá vì chùm ngư Covid đập bầm bốn là bàn chạy tập bồ lơ vi sai thông thông chỉ chả hai trong nước và dương miền vi sai ở chỗ nạ trop mùi đại đại miền ca chạy tập bồ chắc đấy cứ dương khởi tham liên ca bắc bộ tức đó ca đồng bào ca tính là bỏ tệ chôn rồi xa chỉ việc cam hoặc quát miền nhạc lắc cứ quát miền ca sẽ cho âm pi đặt chầm nổ chẳng cứ quát mình miền mặt hiệp ấy con ca tên nhà trong nặng trọt tệ phần tái dương có sáng kết khởi tham vì mình bắc bộ ấy quân ngô lăng là hốt đó mình miền đồng bào ca sắp nở lao ý để chắc đấy rồi xa tại nhưng bước hình thái chỉ ở cả mình trong cuộc này đại quạt bị nhiều lơ ở trong nạn cọp được nông tây cam được chia quạt mơ hình thái nick cứ chỉ ở cả mối đại quạt tên bên nick cứ miền ở cả không cả chung này hai đấy bạn nhưng mà vậy chẳng để xa mà chắc cùng rốn rồi có mà chắc trong nạn cọp mà chung luôn để xa quạt trời ca lụa nằm bay trời ca tôn bồng vỡ chẳng còn miền ca đo chun chỉ lẽ khăn bị xe bị xe đo tệ chun là bị muốn máu đại miền chúng nét đại quạt miền là tập hiệp rồi có hình bốn đại quạt miền là tập hiệp tính quạt ai vô ở các nít thì chỉ ở các mũi đại quạt ai châu tinh được không tiếp xa cho nặng rộp màn đại miền ca lại khăn bằng sưu rồi có miền ca đo chun chia discount rồi có chia promotion bị xếp xếp đo của quạt chúng bờ chúng quốc công hôn nhóm tốt kết khởi tha ca miền rì ca đẹp bác bác chung người Covid nít mình bác bác bó lấy thôn thôn đó bộ nhóm tế cứ bài chìm miền ca bằng cao nơi đồng rời ca trong ca tình mình chẳng dừng cái tuổi màn tệ chôn tệ to màu xua nòm ẩm phí ca tình đủ ở trong nạc trọng nâng tràn chừng môn dạ tệ bọn tân nâng chìm mùi kinh nô đáy tệ tân tân nâng bà chìa bộ rọt nơi thân ông bà tế Campuchia bà sân bà cô vật trong chạp đàn nơi vị xài ở trong nạc trọng thả ta quạt cô tại chạp đàn ẩm phí chùm đạc nà mộc môn xong lúc các anh dụ chui trong đẹp chúng chả tam vật tới vì sao cho lại drop về thông từ lùng từ lì chấn đập bay quạt chặt đám vì si song từ lơ ha cô lùng nón hoặc quạt nắm chặt vừa ấy quạt chặt chặt đám à chip nong bị sai nít chia nhẹ nghĩa rồi có quạt chặt khai từ chia nhẹ thì bót rồi có chia nhẹ cực cường rồi có nhẹ bình dục thông mà đã chấn trong phố nhẹ đài tu tới mà nên tha càng nghiến thì nhẹ nào có ảnh hưởng bán cực nhẹ nghiến hoặc trong bạch tới ca miền đàm tôn ấy chả hơn thế cứ quạt còn tại miền ca sang chất ca sắc xa phải anh dứa hôm vì bị sai ở trong nạc rốt cứ quạt ai nên khai cái chìa nhẹ nghĩa đài quạt tự bán tạo cho nấu với anh tham và dạy cầm lại trường xa đời xa đi chạy đáy cứ không hôn vụ nhóm còn miền ca tự vô nhẹ nghĩa mấy mấy đá nhẹ đài quạt mình bằng nón chọn chặt tay mình không ảnh chìm ở trong nạc rộp ní cứ có ảnh xoay vô ban tam dạng ca cho chiếc sạc hà xa lá bọc rộng hồn hoàn thớ hay dương nâng miên đo chun nơi bọt bằng hàng xe xe kẻ tôn nâng tìm xa trong nạc rộp kẻ tôn nâng cùng ruộng ở trong nạc rộp đài là bay nơi không thể cảm chia hơi dương nâng đo chun nơi ca vật hạch đo phục quát không ca vừa tìm xa đâm bay ở quát rõ tệ chun
chẳng tiếp sáng cứ từ lùm từ lìa dùng buộc nẹt đại quạt trong chặt đào mình cứ chỉ chuẩn là chặt đào mùi mà này quạt ập toàn chế ấy sắc quạt ạch châu máu đời ở bên trong bạch trầm nài ấy thế cứ quạt ạch châu máu riến hay quạt ạch vô cát ní từ bức xa tệ chôn hay quạt ạch tụ bàn rạ chân nấu bánh tam dạng còn lại chương xa nơi về đại quạt ạch tụ bàn chụp chây không cả bức xa đi mùi đi mùi chẳng nít trầm buộc nhẹ nghĩa trầm buộc nẹt đại quạt trong vị nỉ dốt hay chỉ quạt thời gian miền nam tốn làm bây chặt đào ấm chẳng còn ai chặt đam ban chỉ mùi cầm hôn khoảnh thời ban được biết đời xa dương miên cùng ruộng lo lo chỉ chán còn ai chồ màu bậc xa dục món nơi vì xem đồ bậc xa phải dưỡng thì dương miên bị tăng nơi một than tụt chấn không xa được khoảnh hay chấn còn ai màu xoay nhớ còn trọng đơn thà cùng ruộng na đài lo hay là tập hiệp còn cầm đặt na cầm đặt nát còn ai màu xoay nhớ bán chấn dương đường đo chun nơi quan biển hạ tá còn ai chặt đam ban đòi bị thì nè tự tam cùng lông đi mùi đi mùi và hay chúng cô nhẹ đại con trong chặt đam nông cho nặng bị sai ở cho nặng trọng nít nái tay nông chip chỉ nhẹ thì bót anh ấy có thời gian làm tuần trả hay có thời gian miền chuyện đấy rồi có miền chia cùng đất rồi có miền chia bay cù sạ ca xây xây là bày ở cọt nâng chân chia cùng lông bọt mùi mùi bàn chẳng anh ấy cứ dừng khoản để cắt cây cây tới vận tải và sân chỉ chọn đằng xoay nhiều vận tháng cứ có hại mà phát xa cho mỗi tháng không còn khoảng thời gian thì bạn chà cho chồng phu nè đại quạt trong vi nỉ vô cho mỗi năm với sai ở cho là nát trộm vận tải quạt tập tại chặt đam chồng hiền đập bồn hai quạt ập miền ca về phía xa các đôi chỉ bị cua dự bao cho mỗi năm cầm hôn là mỗi nút thắt ta quạt anh nằng miền hà nịnh phơi giang nát ra đây luôn cái này vô chà và chắc đấy nỗi lo dương miền nghẹn đại quạt miền là tập hiệp trọng bị nhiều để sai những khơi hàng sai cho nặng trop bàn đo phong giáo tập đo chỉ chuẩn những chữ ra để quạt những anh chị tha mình đại quạt thu thiê rồi có miền lôi chữ ra cứ bàn mà bị cả đụa cho nặng trop quạt rồi có cả bị nhiều lừa cho nặng trop bọc của quạt chẳng đập bay ở quạt tập tụ bàn cả đo dục bò môi đại lõ quạt của tại rất xa từ lừa ca bị nhiều hoặc quạt nữa chỉ mùi nên không hôn đại miền bắc phía sau hay không hôn đại miền trung miền chỉ bắc lo chạy đáy những đấy tham miền cùng rồng ắc kia bồ rầy rồi có đầy lâu ấy thì đã luộc nông tìm xa cho ra chẳng đại dương chỉ nẹt tính và dương vùng quê đại dương đã đăng hạt tinh mùi nào lo trên mùi nè cùng rồng nắng viêm miền tầm lại nẹt khác kia ha promotion khơi tầm lại lo thu thay lại khăn băng sưu mình bạch miền ca băng với cả tập bộ cùng luôn rồi phía rồi viêm miền cho ra ta dương cua bị nhiều từ lưới cùng ruộng được ăn luôn ạ nhưng mình và có thể dương thử xoay vô lại chỗ bắc vì sạc đàn của cô này tì trắng hạt tá tì trắng để dương cua bị nhiều nắng viêm miên sạc đàn của cô viêm miên cà càng là được ngày một nắng vía để sang cả tại kịch khác thời ta mà chặt cùng ruộng nắng cọt hạt thì bót cọt miên ai cả xa chỗ bắc trầm trời đại ót rồi có cọt miên bắp sau sang xong thì muốn màu đại ót rất là nắng sắp tới chia sầm núa để dương trời xua hay dương trời xoay vô hay hai phao để dùng cua pha sử và cam nhẹ nghiêng rất sai dùng bò chạm cho nặng thộn nó cứ để xa nhẹ nghiêng thoa mặt đá nhưng nó không tiếp xa nó cứ dùng đằng qua miền trà dùng miền cà phê vô trà dùng qua vì mình chạy cùng ruộng nam on nam mình lõ dùng dùng ai bắt đo dùng bò từ ao nhà tệ trốn bàn với thoa mặt đá tệ trốn cọt họ miền tây là đá phê vô các bạn mình luôn hai bàn tận ao mỏ nghề với cọt miền càng nghiêng miền là chỉ bọc cọt ép xe tiền chẳng nằm bay ở cọt tập tụ mang qua miền bắc lo thăm tới cọt cua tại xoay rồi nhẹ nghi ở trong nặng rộng nát để đo dụng bao lấy cọt bàn lọ và chà, ở quân chân lộ ở kẹn này dụng đã ban trầm điệp chung bẹp bọn tên nâng vì sao ở chung là nạ trọng nị bằng thám đọc bây trầm điệp chung tên căn trốn stè xe kẻ chung chà nạc nâng nụ phong đáy đội đại lộ ở kẹn này dụng ban trầm điệp chung cơ lộng một thà vì sao ở chung là nạ trọng nị bà xin chỉ trong rộng xì thà vì sao nị ở tổ ban là phiệt chục cháy ở vầy đại chi trầm lệch xâm khán qua bây đại ở tổ dụng nơi xe bà căm vì cử dụng bà vì kháng cơm hôn xênh cơ đôi chi vì kháng cơm hôn khoảng thơ property chỉ đạo nạc nâng nụ trong trầm điệp xô lộ ở cạnh yêu tha, tẹt tân tân nâng cả ta, cả ta cả ta ở với kha, đại nôm ao nhẹ, đại quạt rọc xi nâng nông bị say ở chỗ là nã trộm ní, mân tự ban là phịch chục chảy chả. Mà thông bản đá dương rọc xi vì miền chục chảy vì miền mình chục chảy vậy, hay là ní có để xa nhom họ miền bắc phía sau đại thọp para chảy vì muốn màu đá nhom hai chạy lệ bán tha, cả ta đại dương ập chục chảy phịch chán cứ để xa đại dương ập miền cà bắt đầu từ lơ tì tăng rồi có kẹt
cái hát vì ông lấy cái hát focus từ lời lại nào mùi ở chỗ bạc lo dương cho anh ta chọn chắc đàm rô xí dương chọn phương tình ọc đôi rô xí không chọn nạc rõm chân này và nên hay sai chọn nạc rõm thông dương là ai từ mà đón lụt đầy lâu mà đón lụt đẹp rồi về như có mà đón từ tên khẩm đô ấy bán này dương thử tài miên có thịt ở chọn nạc rõm nào mùi để dương cụ phát đào từ lời thấy đồng bọn nào mùi để dương cụ phát đào dương là ai từ mà đón từ khẳng này mà đón từ khẳng mặt bàn thì chẳng phòng miễn cư dương nâng học tập tụ bàn khúc chung cho rồi và xin chỉ dương tha dương chọn vị dục từ lượng đấy nhưng cô đã xoay vô tha ở lỡ đồng bọn ná đem biết sạc đàn phố nông ca vị dục lượng đấy chẳng ưu cho tha lỡ play có bắt krong đồng bọn mặt đồng và liên dân học mấy để chỉ đồng bọn đại gật cục và cho bọn hay miễn ca vị dục tình lụt trả lời chẳng bởi dương chọn cho tất nông nắng dương thời ca sạc xa xoay vô bị đồng bọn ở trong bạc thả tá và bọn play và bọn phong mê bọc play rồi có thành ca thì bọt bọc và thả báo nơi này khăn nắng miên ấy kia khắc nhưng thật xoay vô là nâng tới hay dương tư to dương cho tư xua nôm bọn miên bị tí tăng nâng to vì dư chôn nơi đồng bọn nâng to chứng dương nâng tựa mà bọn miên trả án hơi dương ạ dô bọn miên ở nắng mau bị thiện đồng bây xoay vô thủ này khăn đố chân đài và sân chỉ dương trong hạ vị của vị dục coi dương thời ca xoay vô vì mà chắc cầm rồng nữa người bạn cho bạn này hạ cốt họ bạn và cầm rồng này khá hơi cốt nẹt đại học tinh cốt nó kia miền dục bò mà khá vì cầm rồng môn môn đối thà cốt học tinh cầm rồng nó đang thà tinh tới từ tụ bạn pho chầm nền nghi sưu không ca chùa để xa tài sẽ và cam cầm rồng bạc kê nên nó lọ dẫn dương dương đăng bị bom miền ấp nắng tiếp dương ai vô tới vị dục viên miền ca thăng khai tâm trời dương ngặt ai tha tới đó chết tại vừa mà này chân xa bao nhóm cứ khai với đầm bay ở miền phía trục chơi cà phê cũng ở miền bà chơi bán cứ tới tại miền ca đau trở lừa có thể ở trong nạn thoát na mũi rồi có tới tam tầm bằng na mũi ចាអរគុណច្រើនលោកអគ្គនាយកនៅក្នុងនោះផងដែរនេះខ្ញុំជឿជាក់ថាទូរទស្សន៍នៃកិច្ចជន់ដែលគាត់កំពុងតែតាមដានទស្សនានៅក្នុងកម្មវិធីវេទិកាអចលនទ្រព្យនៅពេលនេះគាត់ច្បាស់ជាមានសំណួរជាច្រើនហើយជាពិសេសគឺមានសំណួរមួយចង់ជម្រាបសួរទៅកាន់លោកអគ្គនាយកថាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការរកស៊ីវិស័យអចលនទ្រព្យប្រភេទណាជាប្រភេទខុនដូឬក៏ជាប្រភេទដីលក់ឬក៏យ៉ាងណាទៀតចាអរគុណតាមយោបល់របស់ខ្ញុំគឺស៊ីសងទៅលើចំណងចំណោលចិត្តរបស់គាត់ដែរហើយទៅតាមតំបន់វាពេលខ្លះតំបន់ខ្លះគាត់មានសក្តានុពលក្នុងការទិញដីជាងទិញផ្ទះជាងទិញខុនដូអញ្ចឹងបើសិនជាឧទាហរណ៍ថាលើតំបន់នៅកណ្ដាលក្រុងចុះនៅឧទាហរណ៍ថាបឹងកេងកងមួយឬក៏តំបន់នៅលើផ្លូវមហាវិថីធំៗយើងគួរតែវិនិយោគនៅលើប្រភេទជាខុនដូ ពួកឯងយើងមើលឃើញថាលំនោក្នុងការនៅខុនដូបច្ចុប្បន្នវាកើនឡើងចំពោះប្រជាជនខ្មែរយើងហើយដោយសារអីដោយសារផ្ទះដែលនៅជាប់ដីគឺកាន់តែថ្លៃទៅហើយមនុស្សកាលណាគាត់ចង់បានផ្ទះជាប់ដីគាត់ត្រូវតែទៅរីទៅជាក្រុងកាន់តែឆ្ងាយទៅ ចឹងការទៅឆ្ងាយពីក្រុងនឹងវាបង្កើតជាផលលំបាកទៅដល់គ្រួសារមួយចំនួនដូចជាការធ្វើដំណើរចូលក្នុងក្រុងវិញមកធ្វើការមកផ្សារមកជួបជុំមិត្តភក្តិមកដើរកំសាន្តនៅក្នុងក្រុងដើរផ្សារដើរអីចឹងវាមានភាពប៉ះពាល់ក្នុងការជីវភាពរបស់គាត់រស់នៅរបស់ប្រចាំថ្ងៃចឹងបើសិនជាគំនិតខ្ញុំបើគាត់មានបំណងថាចង់រស់នៅឲ្យងាយស្រួលខ្មែរតំបន់ ជីវកម្មរបស់គាត់បែកលៃធ្វើការរបស់គាត់គាត់គួរតែពិចារណាលើការវិនិយោគខុនដូដោយឡែកបើសិនជាតំបន់មួយចំនួនដែលនៅជាក្រុងដែរប៉ុន្តែមានសក្តានុពលនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍបន្តទៅមុខទៀតដូចថាលើតំបន់ម្ដុំផ្សារទំនើប Eon 3 អីជាដើមយើងឃើញថាវាមានសក្តានុពលដោយសារផ្លូវសម្រាប់ទៅជួហ៊ុនសែននៅផ្លូវសុខសម័យហ្នឹងនឹងឆ្ពោះទៅ ដល់ប្រជាជនថ្មីនៅថ្ងៃមុខអញ្ចឹងគម្រោងផ្ទះបុរីដែលនៅក្បែរក្បែរហ្នឹងគឺមានសក្តានុពលក្នុងការរីកចម្រើនដោយសារឥឡូវយើងអត់បានឃើញផ្សារកើតឡើងនៅឡើយគាត់ថាជាមានការប្រកាសជាគម្រោងនៅពេលដែលផ្សារ Eon 3កើតឡើងយើងនឹងអាចសង្ឃឹមថាគម្រោងអាចចំណាក់ក្របដែលនៅជុំវិញហ្នឹងនឹងមានការកើនឡើងនៅតម្លៃ
chẳng phụ khang nhóm có dương viên cùng ruộng này cũng ai nâng đài hay và chấp bón nhưng khởi hành chỉ chốn quạt vô khởi được kia quạt tập tụ bàn quạt miền ca control cho nên từ lời cùng ruộng này làm bón nâng đài bàn đặt lụa đời cầm hồn hoàn thành top thì vậy ចាអរគុណច្រើនលោកអកញ្ញុនៅក្នុងទៀតចង់ជម្រាបសួរទៅកាន់លោកអកញ្ញុថាតេតិនតឹងការរកស៊ីអចលនៈទ្របនេះថាតើជាទូទៅត្រូវចំណាយរយៈពេលយូរដែរឬទេដើម្បីរងចាំទទួលនៅសមត្ថភាពមួយដែលល្អចាធម្មតាយើងដាំដូចរស៊ីអចលនៈទ្របដូចដាំដើមឈើអញ្ចឹងបានថាយើងដាក់ក្របណៃហ្នឹងវាអាចកំពឹងថាស្អែកឡើងដើមឈើដល់ធំភ្លាមមានផ្លែ ຈັ່ງຍືງວິນິຍົກក្នុងສາຍອາຈານະຕອບຍັງຖືກຶດຍະເປວແວງບາດນີ້ຫັ້ນຍັງដាក់ຕົນວິນິຍົກໃຫ້ນັ້ນຍັງຖືກຳປັງຖ້າ 3 ហើយបើសិនជាគម្រោងអចលនៈវត្ថុក៏អញ្ចឹងដែរគម្រោងខុនដូក៏អញ្ចឹងដែរបើន័យថាពេលយើងវិនិយោគថ្ងៃហ្នឹងយើងបង់ជាទូទៅគម្រោងគឺអញ្ចឹងយើងបង់ដំបូងតែ 10% ឬក៏ផលចំណេញដែលយើងនឹងទទួលបានហើយយើងអាចរំពឹងថាពេញថ្ងៃហ្នឹងស្អែកឡើងមានគេឲ្យចំណេញអាហ្នឹងវាហាក់ជាសម័យមុនវាហាក់ជាសម័យពុកម្ដាយខ្ញុំសម័យជីដូនជីតាខ្ញុំអីគាត់ដាក់ភ្លាមចំណេញភ្លាមដោយសារពីមុនវាទីផ្សារវាមានតម្រូវការខ្លាំងហើយយើងទំតែជាប្រទេសដែលអភិវឌ្ឍពងអភិវឌ្ឍអញ្ចឹងយើងមានការរីកលូតលាស់ច្រើនប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំគិតថា ការអភិវឌ្ឍត្រូវតែមានផែនការក្នុងរយៈពេលវែងយើងទិញយើងត្រូវរំពឹងអំពីផលចំណេញទៅថ្ងៃមុខនឹងតាមរយៈការលក់ទៅវិញឬក៏ការជួល ចា ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងលោកអគ្គនាយកដែលបានជម្រាបជូនយ៉ាងលម្អិតក៏ដូចជាក្បោះក្បាយច្រើនតេតិនទៅនឹងវិស័យអចលនៈទ្រព្យនេះកន្លងមុខដើម្បីជម្រាបជូនទៅកាន់ទូរទស្សនិកជនណាក្នុងនោះទូរទស្សនិកជនច្បាស់ជាមានចំណងបន្ថែមទៀតតេតិនទៅនឹងថាតើស្ថាប័នណាមួយដែលអាចឲ្យគាត់ទុកចិត្តពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការពិគ្រោះយោបល់ទៅនឹងវិស័យអចលនៈទ្រព្យនេះចា៎បាទយើងពាក់ព័ន្ធនឹងការពិគ្រោះយោបល់យើងប្រកាន់នៅគោលការណ៍ម
hay đài chấp bắt tới đó là tệ chuẩn phải dừng chẳng chẳng buộc cầm hôn pointer property nó cứ dừng có chỉ cầm hôn mỗi đài mình ở nhà ban bị cơ số sẽ được cách đấy này được xa dụng bó hay đừng vay đồng lại ở cho nào bắt thông chẳng dừng môn đừng đo dụng bó dừng mình tên lần này không tìm xa chấp bắt lộ dừng mình chết prap tha lại đồng bó nâng đồng lại và bán đấy thì có cái chẳng hạn chế và nè dương học anh dạy tầm một bán dương tay để miền nơi học tang miền chi ai cả xa dương vì đầm lại rồi có vì cho nạn shop để ban phương pháp tập bạc ca không đầm bòn nên chẳng dương miền tình ấy dương miền chậm nè đăng tẹt tông đừng tiếp xa dương vô vì hai chấm bắp từng lọp nước non ca tình lụa cho nạn bạc thốt chẳng dương phát xa từ thể chốn cứ quạt tập tụm màn dục bòn mỗi đại cục chung rồi con em mình vậy thì có tập đi hướng chậm này mà một cái thử cách bị hai nhịp hay lấy và quạt tính tới quạt lụa quạt lẽ khăn bon quạt một hệt nâng rồi gọi quạt ra bị thi sát nâng không ca tôi quạt ra quạt ai miền hai nhịp hay vậy khác chứ nhưng đừng vậy phải quạt được môn nâng ao quạt sản phẩm chất chứ ngành đấy cứ chỉ côn phải giáo côn đồng lại môi bọc trong phone pointer property không ca đó chun ta để chun hơi tầm nâng có dương miền ca ra chạy cảm chi ở đây chất đáy trong hôn dưỡng miền ca ở thì bọn nơi cảm thấy thu sắp đáy ở đôi chia và bọn chạy cảm thấy chia mấy không ca và tập bắt ca tình lụa cho nào và thổ bọc tệ chôn nâng ở viên miền sắp tập hiệp hơi tình tâm nâng của dưỡng cất vi hướng ngay cái nói nơi không ca rút nơi bọc tệ chôn này mà nè thiệp nghĩ sử bỏ tệ chốn nơi về đại quạt châu tên nơi không condo rồi có cùng rộng bộ rây đại dương cực đó cứ có ai các tụ bán quả miền toàn hết ca xe tụ bán ca tụ tọt
prạ đại quạt tới bằng trăm khai mà thay sẽ vào cam rồi quạt ai sna xong sẽ vào cam xem xe những vi tam tụ sập đây để bộ dương miền cam vị thi tụ sập đây để dương miền chẳng nắng sẽ tài chỉ hiệp nghi sưu hiệp form miền để dương bộ mẫu cứ dương bao chun đại tệ chun bình nên cứ chỉ ca chỉ còn nằm lại bao dương không cam được sao dùng bao giờ tệ chun sau đó bà con phải chạy cả vị trí đại lộ ở cái này ban chuyên nghiệp chuyên làm bánh mến thà chỉ bà con ăn phải chạy cả vị trí muối đảm bảo bắt đầu từ căn tủ để xem cái chuyên cái đồ chỉ từ để chuyên xem xét để quạt prà prà nơi ở bà con phải chạy cả vị trí muối này miền phía nghi sơn nốt thà ta sau đó bà con phải chạy cả vị trí này phong đá ban đặt đầm nà ca hai đường đấy chả ba chục bán nhân viên đặt đầm nà ca nơi cầm ruộng không đầu phí để ba chục bán đó cứ miền là tệ chuyên prà chỉ trả niệm hỏi hay dương miên mà chắc cầm đồn chỉ chẳng tiết để cầm phong tại sắc xa xoay vô vì bà con cao bị thịt hoa dương nâng hay quạt miên phiếp sau tất thiện dụng chẳng ấn chỉ mùi nâng cầm quan và chạy cảm chiếc hoa dương hay trong kết hà anh ấy chưa là bọc mấy nước nông tìm xa cầm bị chía để chui dương phương cư mình men đại dương kết hà vì hoa trong này mùi ấy cứ dương trong chuối mà chắc cầm đồn có đôi chìa tệ chuẩn nâng tựa bán phòng mình cho bắt lột nó không tìm xa hay nít cứ chìa cô đai mùi hoa dương đá và nè cô đai bọc không hốn tay để chọn ai tệ chuẩn tựa bán cho nạc khó mối để chọn tới hay chọn ai mà chắc cũng rốn rồi còn chả chọn nạc khó bọn lụa bán mà chọn nạc khó bọc nó nước không đồng lấy lọ đá chà ông con trai lộ kẻ này dụa nơi khả năng nụ phong đá trong phát đọc sống khăn tờ lưu bật thiên đạo bọt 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 dưới mình tháng tiết tệ tân tân nâng vi xảy cho lần áp rộn này chà tệ tân tân nâng khang khổng hôn rồi bọt lục ở kẻ này dụp tố để mình mua thang khoảnh thơ bộ bật thí ní chỉ tôi tới khá ta tệ tân tân nâng cao vi nỉ dụng lưu vi xảy cho lần áp rộp xe nghe bọt tệ thịt chốn khá ta cô tay sắc xa tờ lưu phát này khá là đại chà tệ tôn nâng ca sắc xa cho lần áp rộp tệ chốn cứ không mà đá bà sinh chỉ quạt miên đồng rời cá trong ao dương đồng nàng thứ hai lấy u do nhung dễ tha bồ rầy ngồi cho quạt tròn ao không hồn khoảnh thơ đồng nàng chỉ nhẹ miên lúc bạc quạt chẳng dương thời sắc xa vì mối cứ bị phong mê bạc quạt và này tha phong mê bạc quạt nó cứ miên lời chân châu rồi có bọc bòn hệ tha đại chân là sông bòn được không nắn trong tay đại ót thà ta bà sinh chỉ dương chỉ nè tính nực mong nắng dương từ ruột nắng nắng viêm viêm thà sọc tiệp đại ớt cứ dương sắc xa pi bà con phong về bà quạt chỉ muốn sân hay bà to pi nắng má cứ dương sắc xa từ lơ ai cả xa phơi cho bà quạt mà nè quạt miền ai cả xa à pi quạt nắng trong tay đại ớt quạt chỉ mà chạm đây nó cứ quạt miền lòng rừng quạt miền cho bà sáng son quạt miền cả nhà bàn hoặc cả pi quạt nắng trong tay đại ớt chúng bà sinh chỉ quạt miên nơi đồng rời ca quạt miên ở quạt miên nơi lệ khăn đại dương trong màn nắng hơi dương sực xa từ lừa đồng lấy dương sực xa từ lừa lệ khăn băng hơi dương sực xa từ lừa hàn ca chỉ vì cảm quạt thằng ta quạt miên cồn non mình khắc non cồn rồi mùi mùi top bị dương một màu bom miên nâng màu hơi tự dương với ca sản phẩm chất tha dương vô cồn rồi nâng vô màu sập sai đặt chun mà tệ chun dương đại chạy ở quân chân lộ ở cái này dưới đã ban cho biệt chun giang lòng ớt cái đôi chỉ có bọc mái bẹp quan tâm đang bị say ở chân lợn thọp ní đặc biệt cho biệt chun tại căn tuổi test này cái chun chạy person ba tuổi test này cái chun quạt miên chấm ngó lại quạt trong tẹt tốn xua bẹp quan tâm đang cao đặc sản dụng bò bị say ở chân lợn thọp ní thà ta quạt ai cầm nhẹ tầm nón ban tam bây giờ này các bạn chạy ba sau một quân chấm bút tẹt chun đại quạt miên mầm nón trong đặc sản dụng bò chỉ mùi nước cầm phun phanh thở thọp thì quạt ai tẹt tốn tam bây thì tăng bọc trong phần tố cứ thật nơi khả nông xa The Point Community Mall đại miền thì tăng thật nơi hàng mốc khăn tụt chấn nơi ta mà đòi mà hàng thầy mà tụng rồi có ai trên nẹ phần đồ mà tam website rồi có Facebook page bọc trong phần đại miền đã tha pointer và hơi trong phút lệnh tụ sắp có ai trên nẹ phần mà tam lệnh tụ sắp lệnh sôn đọc bay rồi bay bơ, nó bay rồi xa thật mũi, rồi có sâu nọc mũi, bay rồi bay bơ, đi rồi mà phải của mũi. Dạ. Lần này những bạn đã tôi truyền cho bà hai bẹp con tên đăng cả bộ sài vì lộ ở cái này dụng tốt, tại tên đăng vị xây ở chỗ lần trọng này, đặc bây bằng thêm chi chung nét đấng nâng nông ca, vì này dốt thật lưu xây ở chỗ lần trọng này phong đài chả. Dạ, lần này phong đài này chung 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 mẹp xua, chia xâm đồ chung khai đặc bây ai lúc ở cái này vô chỉ mới chun tại căn tu luyện sẽ cái chun thà ta bẹp con tận năng cầm hồn quanh thơ property ní thà ta cùng đồng anh à cốt chả cứ bài nào khác lại chả
Bà tiếp tục nâng thay ca bọc cầm hốn cứ dường mình thay ca trong vùng rịt bằng thái nơi chùm nguồn phát nghĩa là bọc cầm hốn và này thà dường nâng trong đo chung nọc cách tự đo nẹ đại quạt trong chặt ba âm lực nông bị sai ở trong nào hốn ý chỉ phát nghĩa chỉ tìm rắc xa trong nào thốt dân cứ quạt ai châu rùm lực nông cầm hốn khoảng thở bán cái xa cầm hốn nâng miền hành ca tự tu nơi cầm rộn sinh sinh chỉ trả tiết thời cái vì ca tự tu cầm rộn nâng tự tu nhẹ nghiệp bằng thám dường có miền hành ca ạc vọt nơi và con trái cạo chia phá dưỡng hỏi cam tài tự lùm tự lý ấy và này thà dường nâng chi diêm thôi rằng ná ai tệ chuẩn phá dưỡng tự tu ban nơi phòng miền cam tài sập rất cam tài lùm ất ông phi kịp xa chẳng nào bật hậu chẳng nếu dường ai phơi tự bán đại sao và con trái cạo chia phá dưỡng dường miền tân lần ấy nơi không kịp xa dường chẳng ai phụ tệ chuẩn và này thà môn cọt xâm ra chất tinh trong nạc rộp rồi có lụa trong nạc rộp hoặc có cọt tự tụ bán đầm lấy tất xa tự tụ bán nơi cái hai thằng hàng chênh tìm xa nó bị dưỡng tới cho bạc lộn chẳng hạn đi ai phơi tự bán cứ có tài miền ca sạc ca vì nạn nghiệp hoặc dưỡng chứ mùi nâng tệ chuẩn và chà, đó xa tay nâng trong cao vị thi đó bỏ dưỡng cư nghe được dạp về cầm nọt ta ở lô ở cạnh ảnh dục nghe nào vậy khá là đặc biệt chỉ cả bạc nha có đồ chi chạy dòng lê chung trong cái rối đặc biệt bạc chung tất cả tụ được đặt tại cái chung trả xung cơ bệnh chứng và chỉ trong cái rối chúng bạc xông ở cuốn đó tụ sẽ chung được ở đại bàn tạm đàn tụ sẽ nè bị làm đó chó hay có sự đặc cách đi đấy ở cuốn tất đó đại cụ xạ ca tiếng ốc rồi bọc công phân phân thật property đại bàn cho rùm xạ ca vì tăng vì công phân chấp đám hôn mà đó phải chấp bón hay có ở cuốn tất đó là tệ chốn đại bàn quan tro và phát sự và cam là bọc hormone hoàn thơ hay có đôi chỉ ocon tận đó nhẹ nghe bọc dương đại bàn châu rùm phơi ca chỉ mùi nồng hormone hoàn thơ có đôi chỉ trong ca như thế dương bàn đó thay nít cứ để xa tại miền ca châu rùm xạ ca vì nay chỉ ra mình men dương phơi ca tại mình ấy chụp chơi tới cứ nít chỉ ca như chỉ cống dương miền này xem xe nước non cầm hôn dương miền là tệ chôn dương miền đại cù sạc ca xem xe chân và sông triệu cát ní họ còn đó nhẹ đại bàn châu rôn chuối hay nhung chun bố đó tệ chôn được không hỏi chủ tịch tài hiệp đó nâng tổ tư tiền miền bản hay bật sân triệt miền đồng lời ca rất xa cho nạn cọp niên nía cứ ai tệ tôn mò càng cầm hôn khoanh thờ property bản và sông học được ចាអរគុណច្រើនលោកអគ្គនាយកដែលបានផ្ដល់ពេលវេលាយ៉ាងមានតម្លៃខ្លាំងមែនទែនអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងក៏ដូចជាផ្ដល់នៅគន្លឹះអនុសាសន៍ផ្សេងៗទាក់ទងទៅនឹងវិស័យអចលនទ្រព្យនេះដើម្បីជម្រាបជូនទៅកាន់ទូរទស្សនិកជនឲ្យបានយល់ដឹងបន្ថែមពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការវិនិយោគលើវិស័យអចលនទ្រព្យនេះអរគុណច្រើនប្រិមត្តទូរទស្សនិកជនដែលបានចំណាយពេលវេលាយ៉ាងមានតម្លៃតាមដានទស្សនានៅក្នុងកម្មវិធ